Wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu amaluhu mardudatun la tuqbalu. Setiap orang yang beramal, beramal tu macam-macam, tapi tanpa ilmu, baamalnya tadi kadada ilmunya, amaluhu mardudatun la tuqbalu, amalnya kada diterima, ditolak dan tidak diterima, ya sama aja, tolak dan kada diterima. Nang kaya apa caranya supaya amal kita ini tadi tu diterima walaupun dalam keadaan kekurangan, kekurangan ilmu, kurang sumbahyang kada tapi ruus, tapi sumbahyang, rukun syarat rukunnya kada paham, kada sempurna, baca Fatihah kada pas, baca Quran kena kada cocok tajwidnya, habis itu puasa kada tapi tajagai syarat rukunnya. Banyak ai lagi macam-macam ibadah nang lain. Nang kaya apa caranya supaya amal ibadah kita itu tadi tu walaupun dalam keadaan kekurangan tapi tetap diterima Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kaya apa? Dengan menuntut ilmu. Dengan menuntut ilmu. Sehingga dengan menuntut ilmu itu tadi tu kita dianggap orang yang sudah belajar tapi belum sampai ke bagian membujurakan itu. Belum bujur lagi. Allah Ta'ala mengampuni. Nya yang berdosa tu kaya ini. Kada paham tapi kada belajar, kada hakun belajar. Salah sembahyang tapi kada, kesalahannya gara-gara kada hakun belajar. Itu nang kada baik tu, artinya bukannya malah berpahala, bisa berdosa. Inya yang baik itu biar aja salah tapi inya dalam rangka belajar masih. Sehingga inya dengan sedikit demi sedikit membaiki kesalahan itu. Nang lebih baik daripada itu lagi, bagus dah berataan. Bagus tapi tetap inya belajar. Nah, itu tiga berarti kategorinya lah. Pertama, orang yang misalnya kita satukan contoh, satu contoh aja dalam keadaan sembahyang misalnya, bagus sembahyangnya atau Quran aja dulu, baca Qurannya bagus, tapi tetap belajar untuk memperbagus lagi supaya jangan ada inya dalam baca Quran tuh ada yang kesalahan yang jali, jelas, nampak, zahir, ada yang khafi, tersembunyi. Nah, ini banyak banar orang terjadi, termasuk ulun iya jua. Banyak. Nah, tapi inya tetap dalam keadaan belajar, walaupun sudah bujur dalam belajar, ini mantap banar. Ada jua nang kedua, ada orang yang membaca Quran belum bagus lagi tapi tetap belajar. Ini dapat pahala dan diampuni, kesalahan-kesalahannya diampuni, sempurna aja nya. Nang ketiga, ada orang yang baca Quran tasalah tapi kada belajar. Nah, ini nang kada baik, nang kada baik nih. Tasalah gara-gara kada belajar, sehingga inya kada tahu nang mana nang salah, nang mana nang bujur kada tahu, dan kadada usaha handak membujurakan tuh kadada. Kenapa kada belajar? Nah, itu. Jadi itu diterapkan untuk setiap ibadah, seberataan ibadah kaya itu. Kada hanya untuk baca Quran aja, seberataan ibadah. Sehingga amunnya kita handak diterima, ya menuntut ilmu. Tuntut ilmunya, walaupun kita salah jua waktu mempraktekkannya, dimaafkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala.